Hey, stop pakai termometer. Coba cara alami yang seru ini. Hitung suhu pakai suara jangkrik. Gak percaya? Nyatanya suara jangkrik bisa bantu kita menebak suhu di luar loh. Gampang banget caranya. Hitung berapa kali jangkrik berbunyi dalam 14 detik. Terus tambahkan angka 40 ke hasil hitunganmu. Nah, itulah perkiraan suhu luar dalam derajat Fahrenheit. Contohnya, kamu dengar jangkrik berbunyi 30 kali dalam 14 detik. Tambah 40, jadi deh 70 derajat Fahrenheit. Gampang banget kan? Jadi lain kali saat kamu di luar dan penasaran sama suhunya, coba hitung suara jangkrik deh.